Efek samping dari obat komik yang disalahgunakan. Yang pertama, gangguan pencernaan. Yang kedua, mulut kalian akan menjadi kering. Yang ketiga, sakit kepala yang luar biasa. Yang keempat, insomnia atau sulit tidur. Yang kelima, itu ada gelisah yang cukup tinggi. Yang keenam, detak jantung akan berdebar-debar begitu kencang. Yang ketujuh, detak jantung kalian itu tidak akan teratur. Yang kedelapan, retensi urin, keinginan buang air kecil berkurang. Nah, yang terakhir itu akan terjadi tremor. Bahkan yang lebih parahnya lagi, akibat dari efek samping mengkonsumsi obat komik yang berlebihan dengan jangka panjang penggunaannya atau pemakaiannya, itu bakal mengakibatkan kematian karena rusaknya dari organ tubuh hati. Nah, bagi kalian yang tahu efek samping lainnya, silakan tulis di kolom komentar. Salam sabar buat kita semua, terus berkarya tanpa narkoba.